Vawisun EFCI kohran chau ni loin, khawvel pumpuia Kristienhai ta dinga ei nipui Palm Sunday, Tumkau ni, annawleh Isu Krista Jerusalema ropui taka chawimawi a lut ni, Palm Sunday ei ti hun ei hei tlung a. Hi hun hi headquarters-a hotuhaiin ditsak takin hi hmuna thuhrilna hun an mi hei pek hi lawmum ka ti tak zet a, ka lawmthu ka la zuk hril ni sien la. Chu lai zing chun vawisuna hi thuhril in umna hmun senga ngaituhai po po kuoma in chunga taksa hriselna ṭha lem le thlarau tienga malsawmna ṭha lem le tam lemhai dawng dingin ditsakna ka hung inhlan bawk cheu a nih. Isu Krista vawisuna chawimawia umna hi hieng Good Friday hai, Easter Sunday hai hi a nep tina ni lovin, hi Palm Sunday ni hi a bik takin khawpuiahai, kawtthlerahai, ringnawtuhai kuoma a huhoa, annawleh naupang, puitling a tu el khawm suok dawka, Hosana tia Pathien chawimawina ni ropui taka ei hmangna ni, a bul ṭanna a sien hawngtu a ni tlat leiin Palm Sunday hi ropui ka tiin kei khawm ngainat um ka tia ka ngaisang a nih. Chuong lai zing chun ni dang khan chu hieng nihai hin zingkarin hma tak taka thovin mani khuohai, annawleh khawpuia kawtthlerahai, naupanghai le hotuhai le a fe thei chinhai, chuonghai chu fe khawmin khawlai dung ei fang a. Bik takin thua mihai kuoma ei va hril ni loa action-a ei inlangtirna, Pathien thuhrilna hun poimaw tak, hun ṭha em em Palm Sunday hi niin ka hriet a. Chuleiin chun hi ni hi ngaisang umin a ropui zie hi ka zuk hril sa ni sien la. A danghai khawm kha ei la hmang pei ding a nih, Good Friday hai, thonawkna nihai khawm. Chuong lai zing chun tuta ei hang uor bik deu ding Palm Sunday nia mi hi a Bible changhai hi zuk hrila, zuk tiem vawng seng a ni naw ding a ni leiin, Chanchin Ṭha palihaiin Palm Sunday hi an lo ziek seng a, chu an lo zieknahai chu zuk suklang inla. Mathai chun, a hma le hnunga fehai chun David naupa kuoma Hosana, Lalpa hminga hung chu hamṭha, chunghnung taka khin Hosana tiin an khek a. Marka bung 11 chang 9 le chang 10-a chun, Hosana, Lalpa hminga hung chu hamṭha, ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu hamṭha, chunghnung taka khin Hosana, tiin an khek a. Luka bung 19 chang 38-a chun, Lalpa hminga hung chu hamṭha ie, vana inremna inleng sien la, chunghnung taka khin ropuina um raw se, tiin an khek a. Chanchin Ṭha Johan bung 12 chang 13-a chun, Hosana, Lalpa hminga Israel lal hung chu a hamṭha, tiin an lo ziek a nih. Hi taka Chanchin Ṭha pathumhaia hin an zuk uor deu tak, a bik takin hi Hosana tia an khekna, hi Hosana hi Mathai, Marka, Johan haiin an ziek a. Hi taka Hosana hi ieng dang khawm a ni naw, a umzie chu Greek ṭawnga chun tuhin sandam rawh tina a nih. Israelhai nikuma Sunday School-a inchuk tang khan an bawsietna leiin hnam 10-hai chu Assuria sala vawisun ni chenin an bo fai vawng a, hmu ding khawm an um ta nawh. Chu hnunga chun Juda, Pathienin a hnam tlang, a bikin Juda hnama lal hmawl bo naw ni tia a la humna kha Davida leia a humna thlahai kha, khahai thlahai khawm kha Babulon sala intangin, chu hnunga chun Persia lal chun a hung insuoktir a, Jerusalem an hung hluo nawk a, Zerubbabel hai, Nehemia hai ṭhahnemngainain kul banghai le Jerusalem hai indin thar nawkin an um de khawmin a tak tak an paw zo ta naw. Chu hnunga chun anni Pathien hnam thlanghai khan anni ang tak ngirhmunhai an phak zo ta naw lai khan, a hun taka a hun bikima khan Bible-a ei hmu angin Isu Krista chu pekin a hung um ta a. Chu lai chanchin chu ei hei hmu a. Chu lai tak chu a bik takin hi laia mi Chanchin Ṭha Lukain Lalpa hminga hung chu a hamṭha e, vana inremna inleng sien la, chungnung taka khin ropuina um raw se, a ti hi hang la bik deu inla. Chanchin Ṭha Luka hin a ziekna hin, hi lai taka hin, Lalpa hminga hung chu a hamṭha e, vana inremna inleng raw se a zuk tina taka hin, ieng leia ti am a ni aw ti hi mi thiemhai khawmin an sui a, Bible thiemhai khawmin. Hi lai tak hi, hi laia Luka khan Isu Krista hung pieng ding khan, kha berampuhaiin vantirkovin, a vawisun hin in ta dingin Davida khuoa sandamtu a pieng ta Lal Krista chu, tia a hril zo khan, vana mihai mipui an hung um ta huk a, Pathien an inpak a. A chungnung taka Pathien ropui takin um raw se, hnuoi chunga a lawm em em mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se, tiin an hung inthla a ni kha, a hung piengna khan. Hnuoi chunga a lawm em emhai kuoma inremna thu inleng raw se. Tuhin Isu Krista chun sandamna sin thaw dinga a hung thaw kha, hi taka inthawka hung thaw peiin, a rawngbawlnahai kha hung hlen peiin. Chuongchun Isu Krista chu tuhin a thina dinghai, annawleh le a tho nawkna dinghai a hril lawk ang taka hunbi a hung thlei thlakna dinga khan, a hung silkimna ding kha hre zingin, ziektu Luka hin hieng tieng panghai hin a lo ziek a ni awm de aw. Chuongchun hnuoi mihriemhai piengna dinga vana inthawka an hung inthla, hnuoi chunga lawm em emhai mihriemhai kuoma inremna thu kha, chu inremna chanchin ṭha hriltu chun, chu inremna chu van le hnuoi inremna, chungnung taka vana khin inremna inleng sien la a zuk tina tak le hin, kha van le hnuoi inmatna inzawmna hung sui mattu kha Isu Krista a ni zie. A sin thaw ding a hung tling thlakna dinga hin, chu lai chu Luka hin a lo hril ur deu nia hrilin, chuong ang chun hrilfietuhai khawmin an hril a nih. A ṭha em emin ka hriet a, a ni ngei. Chuongchun hang en inla, chanchin ṭha palihaiin an hril dan hi, Isu Krista chu Jerusalem a lut a, chu zoa a lut hnunga a um danhai le kha hnunga mihai kha an hril dan inang naw sien la khawm, kha taka a hung lutna khan Jerusalem-a chun chawimawiin a um a nih ti kha, chawimawiin a um a nih, chawimawia ropui taka lut a nih ti kha ei hmai naw nih. Chu taka hung lutna chun iem a na, Bethania inthawkin a hung a, Jerusalem lut dingin, Jerusalem le inkara Bethphage um a, Bethphage hmun chu laia inthawk chun Jerusalem kha a hei inlang vawng ta a. Israel rama 2008 October ni 9 kan zun zinna khan Olive inthawkin sightseeing an min ṭantir a, chu thlanga chun kan zuk hmu thei a, hieng hin, khuva khu iem a na kan ti le, khu khu mitthli tlakna biekin, Church of Tear ti, Isu Kristan Jerusalem a ṭap khumna hmun tak khan biekin an lo bawl kha, kha kha a lo ni a, ti kha tuta ṭum hin ka mitthlain a zuk inlang a. Chu taka chun Isu Krista chun Jerusalem chu a hung ta a, a ṭap khum ta ni ti ei hmu a nih. Khanga mipuiin an chawimawi dinga khanga a um lai khan Jerusalem chu a hei ṭap khum ta a. A ṭap khum ta tawp el. Ieng lei am a na, kha mipuihai khan iem a na, an ni beisei tak, mihai a sukdam a, ei Lalpa Isu Krista in a rawngbawlna dinga hin, thlur thumin, ṭhung thumin rawng a bawl a, thuhrilna, thuhrilin rawng a bawl a, an chuktir bawk a, chu chun thilmakhai thawin sukdamna rawngbawl le. Chu chu mipuihai khan a ropui an ti em em a, mipui 5000 a vai danhai le, 4000 a vai danhai le, khanga thilmak thawhai hmu khan, a Jerusalem-a hung ding an inhriet lei khan, kha taka khan Jerusalem-a ropui taka sawmlut dingin an hung inthawk a, an chawimawi a lut ta ngei a nih. Amiruokchu kha Jerusalem hai khuo kha, Jerusalem khuo kha, kha Jerusalem khawpui le a mihai kha, Isu Krista a lutna khan, ama chawimawina tieng pang khan, an lo beiseina ang khan a lut naw nih, ti ei hmu a nih. A san chu iem a na, tienlaia mi ropuihai khawm sakawr var chunga, khang khan inremna thuhrilin an ropui takin an lut hlak kha. Ama chu zawlnei Zekaria'n a lo hril angin, sabengtungte chung ngeia, sabengtung chunga, sabengtungte chung ngeia la ti nawk nghal a. Chu chun inngaitlawm takin Jerusalem kha a pan a nih. Chuleiin chun mipuihai khan an hmu tum dan le an hung en dan khang khan, an buoi ta nuoi nuoi leiin, a ngaina an hriet naw. Hi mi pa hi tu am a ni le? An ti a. Ṭhenkhat chun ama hi zawlnei Galili rama inthawka Nazareth khuoa mi kha a nih, tiin an hung puong ta pei a, an buoi ta ni chu ti. Amiruokchu a sandamtu a nina tak kha hmu fu loin, a thilmak thawhai le, khanga a mihai an harsatnahai Rom sawrkara inthawka sansuokna dinghai lei ringawt beisei khan an hung inhawr khawm kha a lo ni tlat niin an lang a ni chu. A malsawmna chau dawngtu, dawng nuomhai kha an ni chu. Sandamtu le Lala pawma an naw le an Messia dinga lo pawmna dinga khan an lung an rawl thei ta naw a nih. Chu tak chu Isu Krista'n a hmu leiin a ṭap khum ta a nih. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlneihai thattu, arpuiin a tehai awp khawm angin awp khawm ka tum cheu a, in nuom si naw a, tuhin chun hnu ta. Ni khat chu hi Jerusalem khawm hi ralhaiin lo suksieng an ta, an fang lai ni chu i hriet naw ding a nih ti ang khan ama ngei a hnunga, kum 40 hnunga Rom lal General Titus chun Jerusalem chu a hung sukchimit der a, khang khan Judahai chu khawvel ram tina sawndarin, suok ka khawm a man tlawm taka zawrin an um ta a nih. Isu Krista an dit nawna kha anni chunga, anni le an thlahai chunga kha phuba kha lakin a um ta a nih. Ṭium hle. Eini khawm aw vawisun hin Palm Sunday hin hi ei khaw sung senga, ei khaw kawtkaia, ei khaw thlirna inthokin Isu Krista hi ei khuoa lut dingin hung ta ang sien la. Chu taka chun aw, ei khuohai hi ieng angin am lawm a tim, annawleh hung ṭap khum a tim ti hi Palm Sunday ni hin Jerusalem-a a lutna hi mipuihaiin an lo hmuok dan le an lungrilhai khan persan dai leiin, khang khan eini khawm Palm Sunday hmangtuhaiin chuong chun hmang rawi ti ti hi ei thu hmasa taka dingin ei zuk dit a nih. Mi ṭap khum a tim aw, mi ṭap khum rawng rawng a la tim aw, tihai dan ka ngaituo hlak a ni chu. Jerusalem mipuihai angin aw, a malsawmna le thilmak thawhai, khanghai chau beiseituhai ni chun Isu Krista hi ei hmu ṭhel ding a nih. A pahni nawkna chun kha zoa khan lampuia Bethany tienga fena theichang kung a hal hlum tiin, a ṭhena a zinga khan tihai kha an ziek dan, an record dan an ang naw de khawmin, Jerusalem-a a hung hnunga hi laia theichang a hal hlumna tak hi kha Bethany le Jerusalem inkara mi kha la zuk sui nawk zawk inla. Theichang a phing a ṭama a va en a, a ran suo der naw nih. A theichang kha inbuk hlupin a um a nih. Ana chu a fe a ra um naw lei khan a hal hlum a nih. Kei khawm Sirmata kan um lai, Teisem tlanga hin ka pa le ka nuhaiin leipui an siem a, chu chu kan fe hlak a. Chu taka chun Sirmat vadung lu tieng khin, khi vadung kama khin theichang kung tam tak a um a nih. Chuonghai chu kha leipui kan fena dinga khan a tungin, chun a sukin zan tieng, chuong ang chun theichang kha ka lo hlak a nih. Inhnik ka ti thei khawp el. Theichang inhnikzie hi ka hriet ve khawp el. Chuongchun, mansakpui sipte hin ka pain, suna kan fak a, zan tieng ina fak ding kha sukin ka zuk lo nawk hlak a nih. Suna khawm khan a lo hmin hman hlak a nih ka lo nawhai kha. Theichang reng reng, an ra dingin an hna ṭil vawng a, chu chun an hna a hung ṭil zo vawng hnung chun an ra ti dawnghai kha hung insieng a. Chu zoa an rahai kha hung insieng ding khan hieng khin a hnahai kha hieng khan a hung chawr, a hung inber thar nawk a, khang khan a buk ṭha takin, kha buk ṭha tak hnuoia khan theichang ra kha a ra hlak a nih. Chu lai taka chun Isu Kristan fak ding a va zawng a, a va hmu naw ni chu. Iengda in buk hlup si a, ra nei awm tak si a, ra fak ding um lo. A hmabak chu hal hlum. Eini khawm vawisun hin Isu Krista eini a hung ding hi ṭha taka ei ko lut am a nih? Sandamtu le Lala ei pawm naw a ni chun, kohranhai ei thilthawna le, annawleh nang khawmin ṭhahnemngai taka Lalpa ta dinga rawng i bawlna kha a buk ringawt, kha ringawt, inbuk hlup ringawt kha i ni chun, i hmabak chu hal hlum. Iengkhawm ni lo i nina ding ngaituo ṭha hle la ṭha, inngaituo ṭha hle la ṭha. Kohran telpui a buk ringawt, annawleh ei thilthaw dan ringawt, chuong ang khang ang kha ei ninahai kha suong rawi ei tih. Chuonghai chu Isu Kristan a lawm naw a nih ti chu hal hlum rupa um rawi ei tih ti khan lau um a nih. Chun a pathumna le tawpna taka zuk en inla, hmun ṭhenkhata khan chu Jerusalem kha a en fel a, chu zoa Bethany tieng a va riek a ti um a nih. A ieng ieng khawm ni sien la, kha ni kha, kha ni la la khan biekina a lut a, a sukthieng a ti chanchin ṭhahai khawm a um a. Ṭhenkhata chun a zinga a hung inthawk nawk a ti khawm kha a um a nih ti ei hmu ni kha. A ieng ieng khawm ni sien la, dit tak chu biekina sukthienghlim kha, kha taka Jerusalema temple ropui tak el kha a um dan chu hieng hi a nih. A hmasa taka temple tuolpuk a um a. Chun a dawta hmun thienghlim a um a. Chun a tawp tak, a ril tak chu hmun thienghlim tak an ti ni kha, Holy of the Holiest an ti. Chu taka ruok chun kum khata thiempuin thisen chawiin vawi khat mipui suol thupha chawina dingin a va lut a. Chun hi laia hmun thienghlima khan chu sathau khawnvar insit ding a um a. Chun Israelhai hnam tinhai aiawin bei tlang 12 um a, chu chu hapta tin vawi khat an thleng zie ding. David khawm a rawihai le an tlan laia thiempuhai chau fak thieng lo bei ei fak kha, kha taka hmun thienghlima bei kha, kha kha a ni kha. Kha ang kha an sie a. Chun a tuolpuk lai khan chu buk li velin an ṭhe a. Thiempuhai umna um a, thiempuhai rawngbawlna bik deu. Chun chu taka chun Israelhai hmun a um nawk a. Chu chun nuhmeihai umna hmun a um a. Chun Gentilehai hmun umna um a nih. Chu taka chun kha taka Isu Kristan a va en khan, kha laia biekbuk tuol lai an hmang danhai reng reng kha Chanchin Ṭha Johan chun a hrilna khan hang en inla, sebawnghai, va thu zawrtuhai, tangka thlengtuhai a ta hi le le. Chuongchun sumdawngna an lo hmang chun hruihruolin vuokna siem a. Lalpa Isu Kristan a i lawm naw zawng tak an lei khan, khang khan tangka thlengtuhai dawkan chenhai khawm a nam tluk pek a, va thu zawrtuhai va thu khawm an suo pek a, khang khan Isu Krista chun, ieng dinga ka Pa in hi sumdawngna a in hmang am a na, ieng da suomhmang puk an siem am a na ti hi le, a lungawi naw, a lungawi naw ni Lalpa. Bible thiemhaiin an hril nawk dan pei lem chun kha taka temple hmuna kha a tuolpuk lai kha, tangka thlengtuhai ti hang hril bik inla, kha tak khan Greek hai, Aigupta hai, Rom hai, Juda hai sumdawngtuhai popoin kha laia tangka thlengna, sumdawngtuhaiin kha inhlanna thil ringawt inchawkna le inthlengna ni loin kha khan an hmang a nih. Kha taka mi kha Bible thiemhaiin an sut dan chun kum khata an hlawkna ringawt khawm kha laia an value kha tulai value hin an hang hisap a. Kum tina kha leiman, temple leiman an lakna kha cheng 100,000 le cheng 150,000 inkar chu chu an hmu a nih. Chu chu sum chu thiempu lalhai khan an pawl bik a. Thiempu Anna hai, Kaiafa hai, Isu Krista an ṭhuoina khanghai khawm kha, kha taka insukhausain, chun anni khan kha Sanhedrin pawl, roreltu pawl hai Juda, Jewish Council kha, annin kha sum le pai hai le khan an control vawng a, Isu Krista kha an thei dat tlat bawk a nih khanghai pawl khan. Khang khan anni insukhausakna an hmang lei khan, ieng da sumdawngna an hmang am a na, ieng da suamhmang puk an hmang a na, ka Pa in chu sumdawngna in ni loin ṭawngṭaina in a ni ding a nih ti khan Lalpa Isu Krista khan kha biekbuk kha a sukthienghlim a nih. An le hi taka inchuk ding hi Isu Krista vawisun hin eini biekbuk hi iem ni tang a ta. Tulai lem chun khawm thei loin hi India sawrkarin ni 21 sung zet lockdown an ti, khar khip an naw an le khawsir a mi thaw pek a, ei buoi zo ta ni te. Amiruokchu kha lai tak khan kha biek in kha a nih. Tulai tak hin chu Babulon sal intanghaiin, aw Zion hla hai, Jerusalem kan ngai a, kan pen, kan ṭingṭang hai kan bang a, an ti ang el kha mei ni ei ngirhmun. An naw, chu ding chun naw ni, ei umna hmun seng iengtin am a na, Korinth 1 bung 3 chang 16-a khan, 17-a chun iengtin am a hril kha, Pathien in in ni le Pathien Thlarau nangni um ti in hriet naw am a nih. Tukhawmin Pathien in chu a sukkhawlo chun Pathien in ama chu sukkhawlo veng a tih. Pathien in chu a thienghlim si a, chu in chu nangni in ni, nangni kei hi Pathien in ei ni ti hi chieng takin hre ngei ei tih. Chu taka chun vawisun hin ei Lalpa Isu Krista hi hung a nih. Jerusalem-a ropui taka a lutna a neka ropui khan Isu Krista hi a la hung nawk ding a nih. A malsawmna chau kha am a nei beisei. Annawleh thilmak thaw hmu nuom le khang anga a phawvuoka zuituhai kha am an ni. Isu Krista chu Pathienin khawvel a hmangai em em leiin sandamtu dingin Pathienin khawvel a hung pek a nih. A ni ngei. Tuhin Isu Krista tuta Palm Sunday nia Jerusalem-a ropui taka lut kha, hi mipa hi tu am a na, iem a na an ti kha indon a ṭul ta nawh. I lal le i sandamtu dingin i pawm. I sandamtu le i lala i pawm a ṭul an ta. Chu ding chun lo inbuotsai ei tiu a. Chuongchun Isu Krista hungna hin eini khawm hi, ei hma Good Friday hai, a tho nawkna hai, ei hma baka a la um a nih. A ni si naw chun Pastor Thangmurin kha, a min ruoi ropui an ṭhe a, ti hla a siemna khan hang en inla. Kha hmaa a malsawmna le a fak le dawn iengkima khang tieng panga zawngtuhai, khanghai khan Hosana an ti a. Hosana, Lalpa hminga hung chu hamṭha tituhai khan, aw, an Hosana khek rawl kha a zing nawk el khan, Cross-a hemde rawh tituhai kha eini chun, aw Jerusalem khuo Isu Kristan a ṭap khum ang khan, aw theichang ra inbuk lui ra inngai a na chu fak ding um lo. Pathien biek in inti si, eini a Isu Krista Lal le Sandamtu a pawm ta inti si hai kha, aw tulai tak lem hin chu sungkuo tina mimal tinin sungkuo maichamhai neina hun remchang tak ei hmang a, a ṭha lawm a um. Kei khawm hi lockdown hi ruolhaiin an nung thawn leiin Bible tiemnain ka hmang a, vawisun chen hin bu 66-a khan bu 42 ka tiem zo hman ta a, lawm um ka ti khawp el, suo hman ding chun kan ring. Amiruokchu chu tiem ringawt chu a ṭha tak pa khawm chun nawl thei, lungril le ti tak zeta Pathien thuhai kha tiem a, eini a mi kha Isu Krista vawisuna chawimawia um hi. A tak taka Isu Krista intlungtirtu, Isu Krista intlungtirtu khawpui, Isu Krista intlungtirtu headquarter, Isu Krista intlungtirtu village local church. Annawleh ei rawngbawlnahai khawma Isu Krista in a i fak dinga i hmu thei, theichang inbuk hlup ang kha ni lo dingin. Chu lai zing chun Pathien inkhawlai hmun khawm, eini Pathien chengna, Pathien temple ei ni ta si chun, biek inhai khar um sien la khawm, Khawvel harsatna le hi natna harsatnahai lei hin eini a Isu Krista le ei inzawmna maichama mei chu chawk zing le var zing dingin, chuongchun Pathien rorelna chu hi khawvel suolna lei khawmin ko thlakin um a ta, chu ko thlaka um chu tulai khawmin ei hang en a, khawvela buoi nasa khawp el, kha lai kha chu hril naw am a, an hril rawn ta em el, chu lai zinga chun eini khawm tuhin Palm Sunday, Isu Krista ropui taka a hungna hin, ropui taka lo lawm luttu khuo, ropui taka annawleh Isu Krista ta dinga fak ding theichang ra, a hun taka ra fak thei insuotu, a hun taka biekin sukthienghlim le ieng lai khawma Isu Krista mo thienghlima inbuotsai a, hi khawvel suolna lei kuo hin aw, Isu Krista sandamtu a hung kuo kha aw, roreltuhai roreltu, lalhai lal, hotuhai hotu chu aw, ko thlakin um a ta, amiruokchu hi khawvela ringtuhaiin, eini chu hi khawvel rinum tak le harsa taka um zing hi phal naw nih. Chu taka chun lo hung sien la, chu taka ama le, aw Jerusalem thar tieng hmuna, ama kuoma ropui taka a chawimawi le, annawleh a mi lo welcome a, a mi lutpui ding hin ei inbuotsai am ti hi vawisun hin a tharin inngaituo seng ei tiu ti hi tuta Palm Sunday-a ei thupui ei dit tak chu a nih. Lalpan a thu ei renga chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.